Mbia mwana sana mwancho muri beta seni kyandizi TV ne biro binene ndingo kwaligania asomoro birio besabali oboncheria elinde tobeto gosanga no moncheria bwiri tukoria lero oyu arabe ka gutumanya amange gwetera oboncheria we kwendo mwancho muri kora matukayo maiga atobiri to gosanga kurwega ase workshop ya new manga heart generation yabirike gotorokia obokoreri bwabo wikeria eta Felix na bitaka gotoere siranga babiri bakugweterana no musubati giteimaga oyo nteteri tukoria lero tobeto kumera na nere abaga gutumanya na kiabeteka gotwara ubumanyi obwe kiabetane no mono ikabage kumugusa gocha sense meiga anene kero korigereria nga ega sibune yiga yogo dili ne chibawo abuna tobiri tokorra kuruya ase amatuka yo maiga nigo erengete mono mono abasajera kuno musubati ingi kiagataka imukige tamukero abago gochora obonjeria ubono bwego munchi muri go kwari gane bene elinde tobeto gosanga asobwa Mediterranean Frida Kerubo abakwenda kutugwatia sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sinsemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News tia mwaliga ningara tumanyana kyako kwa karibu sana ya mwana asiba asa mali tangu kufini kikewa nali njeno omo mwana kunsi yokabere ase ngurugwe akerkende vinka korata tebingo ngakigwa twatengi cyabetege kukongusa ochase enseme yigelinde konyoro ubumanyi kurubega okay mbiyamama iga umuro bintana rochagete ne nawa Felix one keraba ba ari ngo gochaga ngora batari na arenge igire na kiba kwari gasiaro no bagutan ujinje na bwatega sina ari skari gusai bona ngachanga katela gatu atako ni chance ni chance vega ndale useninya ogo ekene banya te chance but no na nyeso tena bwate ogo bagite usi ebaringa basacha buka njira ni musuatiri so kana nyeso anganya konya gutuko kwegeri buga kwegeri konya natakire gutamba kusema shine batujakire tunyari bakangomo Felix bakangomo no mwalimu wale batasoma bakangomo na katoka na bakabona igande agakende korato manyinge challenge kwa nyoleta se machine gamo especially ekegera no kerto gusanga na Felix na tatebinga machine yekera bari guchaka kwegiri kwa bandi bari abange babona kikiagerete bagatama uno musubati trochinga basache nzemo ya omba tamete uno musubati ngikirikenderete gutuma ukabako koremerere ase machine yega ya go chaka koreandi machine ya nasumora ro butumwe guti ande bono oseti birangere bya ona bono igasine aronda bengo ko na boko yandika konyako nengo mira na abange na babo tabachakire basoka wage jina bana ale merveti ya no se vatete ni meeting sita kwa magosoi bana ale merveti nganyora na etra matemwai kerekende challenge kiero raso musubati o kanyage machine yega challenge no yo gotacha kogendi kwarosa kana tebing experience kia gori tukolitangani na kikiarenge kero gwata chete machine yenga kikoigwete mambia enko atamani tikuira no se gwatete wono na chirgani Gitanga ni pia kana na gutacha ngwasi nyukogende pa hoteli gutacha kwa biku komoga gwatanga nyukoni kwa mango chaka gende ne kana na gende mara das mogende kwa biku das mogende lakini wana kukwenda kukuka mambi kama borai kulunga kwasu kuka tukoigwete mambi yana ndoira wana kana na mambi yana ari kwa na baba gendi jingwe konya koyendi bora kerkende kero korigereria aibuno musubati akekon mete kwara bere na bukura toresera igikakena kikwara bere rase imiremeiga ena sata 2018 na sata se buru na ifika kwa lengo musubati na lengo roro lakini una sata igakora usino mutinyaga akagenda ugatigara ebika na ki experience kyo kiabere go kore mirimo nabasacha magaiga
koro nermo na basaja na yo gosetio ebirengereria yao sometimes ngo ikabari bara gochongeri ba bakare sese ni bona ayo gosetinga igasine yo tagetenkore bona bakwana kere ba gukwana ayo gotichama to lakini ende kero mwana lile mwana raninde na barabu mwanga bati na kero kende bini kankiora tebya basupati bali skogari kyagera ni metega siyiga ya kwarabiri ko gwitira makongo abasupati mbaroro bago chore gasi nebi bakoranga ikasi chindi ne chingo ayino meto buye bwigasi yiga nkiora bego kubasomya ntona advice ya beske bali skogari bandi birre kunanjega asegasi yani kweyo moyo kusichika sinjiraro uchigokora kwanyora maybe abantu bakugochongeri maybe abandi bakugosekeranga ngigwachorere gaste yo irengia se bugima bwabamenya igasi ni gasi as long as kwanyanyorire go kwana ande umugati gusesa bunye guchigwesiberi igasi ni gasi nandi chigasinjirora endo kore skali chigo chirasari bugima bwao nyore wasirire bugima bwao tanjete aha ekero kuratara no iskogari bini kana ina abanyakenyoro ngakibagoteba kubwatkana negasiga kwa beri kokora ritanga ni pie bare bonsekerra sana kosi bale bare goteba bono nikiaro je bono kikiri kana ya choso lakini one karaba chiteng banyori ya magendero na ngere bapala na na se familia yana na bacha gete kunyisikana barabu na para umbatamane tuon bayira na basoema akero kenda una vinka yo musubati kwa beri ko gwetu masiga siyiga akubwatkana no gochongira kwa beri ko konyara na bayo kubwatkana experience kwa beri ko konyara akero tumetinga gasiga nenko kero kenda no musubati ngikigenda to gutuma ogenda to gwetuma siga siga nkyo tarakwira moyo yitige egasi yo maete nyake na nyakorire abange emba kwita moyo bange mbari goche walendu na kawaida mna babachire kosi na tuaswe tangwa utwaringe sabuni kwa twari sabuni bakanyikwanisha buna corona yasoyete na bande bakanya gusuka wechimaye ntukona na wende karotua na roche bono nziskari kubati arogasi nakore ona nganya kweo moyo ona ande yasoira manyinga ini tingunya antonya babere gokoyenara na bere gokoyenara akure kwanera ngo na mware kwanyora maigeri kerekene kero monta achire nkajya ko chakeli kwanza onyora maigi keri getangania ko somi kugokora ekero mwanafunzi mutangania achire ga akora urusi na bwana tabakora ga nandi turi force unga rasmoko na yokweru ne bwataga freedom get ne bwataga freedom beri rasmi na yokweru ne kero wachire ebago chakiri machine ne ari machine mata ndaba no wasera kwa for 6 months kwa magoso machine igo ase machine ga totebi ngo skills kiyo umuntu abone takonyara kurwara skill asa machine ye lazima amanye kubata na kubate tu etule ano ba kwegeri kunga na kubate tu le uno ko ba strong kosina kana wala temi yoko ochalo kubate tu ukungana gosena kubegete kali osoyo nonyara begete wala simoye luko bwana kikubate tu na kikubapare tinechi tu nere skill yako yokuruga ese machine antoro ribinto nebinke mokoro sigegase workshop yiga kerkende ko birosia ase shape iri takeire nkayi yo gochikoigirwa ase shape eyo tu igere tu bono kurumaya una tu asoete ona kertu igere tu okwego unke bono ai bone gochasa manyingao tai koro shape gete na bego sometimes nganda tu au designs chibugu tuona bobo uchagwate bana mwete kandegete ngarali design gete ondigana arane ketanga ni kwaro sikire kebe ya kabego kwaro sikwanya kwai itramate Vilkanto metenga nonye kero mwana igweirwe angora igeri gwale na kia akwabura ochaka gotenena kwara tete ngo gase workshop yiga kero kende inkento kikiri getanga ni monta ko igirigwa kwenya kwa bana chadi ngora bakagwacha gukira bano gotwara ubumanyi koro sibito
kera soire maiga ataitaigirwa cyari kumanya nakora sininte iga oba mwana naro uri gotosoma iga bonekera gwachire okwewa mafundisho okwewa one by one tani kugaso kwateru iga okogenda iga turi kwenda iga ande kero gwasaliri tari ngo kwa moyo tega ki ona kuro moyo na tigi yaya okogenda okoya moyo na aba bare nsemo bega ngo kwa bare moyo batenga enderera konyorori gwatogoi kwagenda kwaje konyora ngabwa bakodo ase workshop yiga ndo chibinte binge mo kora practical buno kwegerigo buno ko okogenda gwachiko birosia kero kenda kero ko ali gosali gende kero taramanya na ki experience kia beta sense meyo binde tanga tu argose no embono neri binde tu asande te que cambia rengi good quality wale tu argose tu asali na ande tu argose wele bae tu argose engi yogo kora okwawe baende ngeko geramba maitira simonyero sio bariki usari kwarosi liwo isire ko banga ko bol bama ko yo baingi ema kuchaka ni baingi ekero kwa tole to bumanyi wana bokorosi bintu anga kikwegwete ko rume yawe ai na ngete sa na igwete mire Bebara sara bancho muriye ni otanta basanga nere vinka uyagendete gotumanya igoro yobokorera ibwaye runo muswati na kyagendete gwetuma korwega asensemo ya new generation magahatsi korwega uyagendete gotumanya na kyaberika gotora obumanyi asokorosia ebintu omonchi muriye antete to so asensemo ya kabere astora betukomera na nere atoroki egati ebintu biriaberega korosia korwega asorwa Gatos katonyegera kwira ntorasege kerwesio Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wanahuduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, manicure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngai omwana wembe bakabona omwana bwenguko ngai yo menye ngalero kuna bale mangai omwana wembe bangai o menye ngabaito tunde baba ngai igwa orochoro igorubwata mangana manga maritu amange mono amaya na yande agokwinyuringa orojirwo sawa sawa ndororyo asotine na bono etinga ya omo ngaiba igegetega mata enkogenda torasa to yamanye torenga kano abantu bitu bari kuragira kurubatu barachingu magera rego alikuwa kerwe ngere songa ngila kerisa yo korara nse como minoria komitera magera gochieseria akomitere neri oga ndora iga komitere getabeke yao amanya kubeko gosa komitera yo katere akai baba no ekiguzieke kwarorira yuri utorigire kuna kire kiengeje tari mavera ndozi ari kugweni eriso igari koba amavere iyo mwana lakini umwana igesagane kuna bale mangai mwana bwengu kakatebi
Daisy TV obwansu bw'omugusi. Mwanchi umuriye ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitagenda gusanga emeyo murubiri wesa bali yoboncheria asitagendete kwimanya igoro yo bokoreri urasa boncheria abiga bagutumika kibao asokorosia ebintu bunoro cyo mwanchi umuriye anta ketetumera no musbati yiga nenda tumanyinga ekati ebintu abere gakorosiga iga usigati ebintu obumanya abere kagotwara sokorosia ebintu borobyobo. Karibu sana nini. Ya mwana msura. Sisi na very nkorosi, nje nkorosi kile kintu kirema. But mostly ni nkorosi nevi. Juweni class. Ke design inga. Nkorosi ntambe ndosi nyingi. Nanze narosi sugar dish. Natural ingredient. Ibintu biri bya jikoni bitigera nzemo y'abasubati bara. Anero ene kiringere bintakorosi na byebyo. Ekero kurihereria binike kero wacha kete korosi ibintu bigani mete design ngo beteko kwara kigwe design ya mo for example ngo beteko kwara kigubune yiga. Ni mete kwa bere go comment obumanyi bonde. Kwa bere go kurihereria rende kwa bere go ikira korosi chi design abune chiga. Kekende tomanyi ngo obumanyi ngakyo comment akayo konyora chi design ichiga ko. Okay, well, kero na soete mai va ngora gati design ya mayo kabune for example wine glass. Wine glass va korosi es ankeiga ni biyeyo. Bueno, pachite na chagete ko son leini help nere kurukupita Pinterest. So nganya basoime kunya ko Google. Ona kero te korosi endo kwenda kwa so mari kwa design kwa tena wine glass design. Kwenda kwa nyora chi design. Na wachicho kila liga. Ona ngachaga goja na bongo jane design na rasi chi wine glass chi. Ibere chebwe kaine. Ani mambiende na chaninga. Same need sugar dish. Yeah. Akekenda sense moya ngora ebintu byo korosiga. Ngochoro kwa post no ene mitandao kwa rali no ene chiro. Yeah, se noni group nero mkiretu ya Facebook. Odo ne bwenerete post une chibesa ke goni chitaratoka. Ngora post yande most yo iso Facebook ya na bokoro lebinte nango post yo ko. Kero tumanyi nge feedback ko ruase society korengana no bomanyi kwa bere ko gotwara se binte biga. Access where the Avanta Wangura Chivarangura Tarevalima, Vara Birigere, Avandi Vagu Kuminga, Avanta, Avandi Vasoete Wuchama, to the Mani. Mana Vara on the Anjusi, Jaga Kumanyang, and don't be crossing. Go to Valesa, living the Vito. I can only challenge Bavating and name a book. The book of Terigas. Akirikende akagirito wasanga somoro beliga ntoba tokoranga echiro no mostly ere gochia chinse chichesko kirikende tumanyigo asense ya Kenya nkyoro chumo chando mone no linki abantu bataranyera gutumika ibinte bikagero mete wisa kuligeria bune sugar dishiga abantu gutumika bali sukari kiralitko inkike kogera no bomanyi bataratwara wisa ine no koba no gotabe exposed mono bamanyi ibinte binki bigotumika. Ya, ega usiga abantu bari tukwatega baita bange mbaramanya imana y'ibintu. Kosi nabukoirero umuntu abatenga sugar dish na bukando beke sukari ndo beke mese urali mugenka gutse ukale kwende. Bona abantu baitu banaliro gusani gose arete sugar dish kwende sukari yonse yakubekera mese urali. Gosabe kese gepira sabe kase gepira akubekera mese urali. Yani bono eshida babwate mbaramanya ubwansu bwe binti. No ni bakuriye yumatoka ntukwiro musiyama dainga nguriye bakuriye. Agote inga inkoira. Ngwana ngore sani iri ya 20 ye plastic ngore ibintu ntagete. Bona mbamanye byuriye bw'ibintu. Akekende ngwa bako kwanera igoro yo gutumika ibi mitandao aso kumanya ogotwara ubumanyi kerekende inkyora tebe technology yabo konyere ayabuno musipati ogendete bakora imirimo yiga. Ya ngonyere sana ngabaro moyo bakonga.
ototinda ike ndabambari nkera abange omoyo ngongabara omoyo ng'ebintebi kama tumutekera agatairinga nice thing ukuibunga nkora ya no bakomenta umukibwateanga bono neba ngatindanyora market y'ebintebi tingendere gokoraki ngendere korose ango bakotetebi ng'abantu abange mukubweterana na bari bwase emirimo yiga n'abasacha akero kende kero bonega gwatwarira obumanyi korosi ki design tofauti response yabo kurasa ensemo yabo ngakire babiri bakogokera amaigiri babiri bagokora mbagogete sana sometimes naye ngongore enjoy bareo ise kaenda sana banyora finiki kero mutago bana finiki yono sometimes nanu mo umuntu gocha kubore ngento gaiga akubore ngende ngorose finiki nogenda nona se company ya hat aseverete oiso kwana irieta finiki ebamwe finiki for next gen mbagogete sana Karakeni kora tumanyenga gaste yeta bati challenges. Abino musubati challenges kyo gwetera se mirimo yiga. Challenge ndo bati chinyinga sana. Especially no ebintu ndo bwana takorosi ebingi ebintu bike sana. Challenge ndo bwata ne tutaranyora material, tuspanyora material workshop yari cover full. One challenge ndo bwata ne yo kanyora materials. Ese kanyora materials na watu wako bwana. Ona iga ebintu mokorosi kolengana ne order gose mokorosi mwa display yabo mwali yechiro ndiro otokorosi kolengana ne order ne bono ne order yo manyene koregetega ebinde natural mpini mate na dinde koros tore chi order dinde koros jire to ina ro supermarket yare ne bataira order to koros to abira krekende gase echiro ya loko mbinto kibiri moroche bire bwate demand yerigo ase jiro ya loko ngendo barako gone chiro limpi na bamanyete chishuga dish de bikoro ku ebigo simta mario ne bibi chabati pots na biyo kanyara bire chi demand akirikene mwanya batema ko osomia abantu korokera bachire kugorana n'ebintu bimwe batebya na ndege ntokende nkirege gaba manyobu ya bugari kara bachire kugora ibintu ngote tutoshiba bono muntu chire yuko kibone wine glass ya mogoki yuko nabo kora mu explain bono tayi sugar dishini ngiye sana abakana kwa bikaje na seguro bakora kwa bikeskani tayi wine stop yo nyo kare musibaka munyosa kare kao kwa kore kuira ni watu nyeye ani como eresa ende kogenda kende tomanyingo chinsemo akoruiga sorongoro agusimu abere mo gwikire echiro mostire twatarire gusongari gusongo mono tonarete kosi ntora ikera chiro kijinde esairie yemebuko tegeri biye gato ntagenda guchikeroka ne fair ende igoro mosti astogutara mbusongo ankyora kwanere igoro ya maroro mubwate ase emirimo yiga matuka gusingi kirimo ganite gwikirana amaroro tubwate ne ringa egende kibonete toke kikine kebe bune skuru enene bune skuru gete enene iga igokonya bana ge bari batabwati mutu na mayenga yani bari batigete skuru batabwati gasi egere bana barabache kwekonya sama tukare gusi kosi bana ega tubwate plani bagoro batugure burimo babona takwagache ebe institute ekera bagachire bachake kubika wanafunzi bandi bagocha bagosoma kerukende kiora kwanire igoro yabo aiboneka gwakherero bumanyi basubati bali skogari maybe bataitu gwetuma aso kwerigeria na kwanyorere ngere yawe yakira litukonkiora abatebi nje ndana tayo so peruanso ndiko maskari gaste yo ere bochaigo asmo andurigi na andwe tuma bie komanya ikara so ganyore teru okuganye myaka yonse igo bono igasi kukwanyore igasi ndi yonse nego ni ya mchengo aibwata kora kore kwe esabuni wesibiri bone gitona batebi
tiga ko baido igasini gasia tingo nyabateba nyare ngo sibose gasia nyare gatago chanse kere ya de ko bengere bia gasi gasi prosino bwimo bwa utaite kwagacha kora tomanyingo bokoleri bwa gokorwa emyaka ya maiga ndi gwachagite gwatatei ena chagite 2018 ya korengana no bokoleri bwa gokogwa korengana no bomanyi ko beire ko twara gwikira bono iga ankiora kwanera sama igeli ali ko beire ko konyora amaigeri nanyorda na mangi gera indu binde mbiro konyora maitogo ogokora konyora nga ugwate experience kirigo bona amaigeri ana maya sana nande ninde raikiri abali oli ole wiri nyache na bongo mwegeri saizi buno moroseti ibintu bigatumete gusene moroseti kuringana ne oda gusimwanya gutwara sense mende demand yebigoro kubwa ebintu biri mwarosira ya mbai kiraga abu ko storo chinane chiro limpini chire gari chibana tabanyore oda sichibuji ona esa ibidi goli yabo eri igoro etabana togoro mutoyo munga twasi tanda to igo bana nturanyara igento kiri wa demand na chiro limpini chiri nkagete metemo gutumika nkuru igasoro ngoro wose nini mo kwenda mwirigeri mwatale binyoro ime kora tutenga nemero tokana tu irigeri ne umutoyo kero na mwana kanyoraga n'umuto nde nakibona ko echakaranda abato kwanyoraga lakini bono ekero kwanyorire nabo gucheri kwa rose nabora ende nabona arete kero bonchi ndosi aro limpini ngichenko ne 50 lakini orinde tere kuno naro yutingo kwa ne 50 yako gara oriaga otairi goringo reto nieri bona ago times 2 so times 3 akana lepa ya ego tatanga ebintu bikorosigwa n'emiteri korosinsirisiko ebikoba more expensive kagerando chenga ebiro bito byatunyorele timute sinobotingana yawe omwele bityaso mwanche muligereria ndana gayo mwanche muligereria mbiyamana so bateretere ebiye ino ande ntorera ikiri motwa ini fight iga ninjira ya moyo yo toimukiririgo nawe advice ibintu bitu ande twabanjire ande twabatsabire moche nande raundi nandi twabakinde gasina asante mbiyamana sano mwanche muligereria kwabere kugusangana into kortoga cyage to murubiriga goikabona igatoikira omwelio abasemere kono nakobere gukwemanya amange gwetera muswati gobereka gwetuma asokwane kebno bereka gutwara obumanyi asengincho iyo kwagendere kondo mwanchi muri gukira buno twikira omwenge bumurubiri tkolierero ndago tubate sinse mwachiche mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nawega sensebere ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na botunya gwetera www.ndizitv.net tiretagana Frida Kerubo twara obuligereria borobia